O le issue a le lakapi lea ia te au. O lea ua vaavaai atu, na sau tusitusiga ananafi ta vaai atuga ua share solo mai fai mai ua warn, ua last warning tatou e le lakapi le World Rugby. Ona ua faailoa manino e le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo ua tapunia nei le fale o Sio mai so o se fesoasoani tau seleni sa mafai ona faamatuu atu e lagolago ai le lakapi Samoa ua tapugipugia ua faalalava ai amofau i luga, leai se mea e toe avea le lakapi Samoa. Ona o le le talia o le fautuaga na tuuina atu lea ua savali foi i le 10 masina, fautuaga na ave i ai ina ia faamavae ma o ese le aupolokiki la i totonu, ae le mafai le mafai le faauamalo ma le faatautee. Lea la ua toso ai loa ma le pa i i, le toe i ai ni fesoasoaniga tau tupe e toe avatua, ma le toe acknowledge ina e le Malo. Ae sau ai loa la le tusitusiga lea na oso mai e le Observer ananafi, fai mai, o lea la ua step in mai le World Rugby ma aumai le warning, a le toe suia le mafaufau o Samoa i lana faaiuga, o le a ban mo le 4 tausaga. A lea faatoa ou faitau atu ananei e le i tapena le tatou polokalame i le faasaoga mai e le Radio New Zealand. E leai se mea faapena. Pepelo le Observer sole. Leai se mea faapena. Ua outou silasila la sa... O lau fesili la lea atu, sole, o ai le fake page lea e faia mai e le Observer? Aua o lea ua matua turn into a fake news, fake page lea ituaiga newspaper faapena. E le o tilotilo atu i, aua e sao ai oe, o ananafi, sole, ua vevesi loa newspaper, o le Herald. A tilotilo atu i social Herald, o le newspaper lea a le Observer. O tou vaai Samoa i ai. O fai tele o tusitusiga a leitio i Niu Sila ma le, e sau mai le Observer. A o tilotilo atu i tagata le tusiga le story, o le editorial ma sulu Suluvale ea po. Ia. Sulu Manguao ea po ia. Faualo. O le mea muamua, o ai le editorial? O ai, o ai le, ua nga le, o le fake, o le tagata fake le tagata nga. Ua e le faapea, ua, o le mea lea o le editorial, o lona uiga ua taupulepule faatasi ma iloa fai le latou mea lea e fai. Lona uiga e tasi lava le tagata lea e faia, o le tagata nga lea e fake. O Suluimanaia, e le fake, o la e sau sao lona igoa. Ae O le Initia lea e lafi i tua. O le Initia lea e lafi i tua. O le Initia. O le Initia lea e lafi i tua. Mai mo mea poto faa-Initia, Initia, a le o le Initia foi, o le tagata matua, o le tagata matua e poto e pepelo. O le tagata e poto e pepelo. O lea la ua pepelo, pepelo nei, o lea ua vaai atu nei o lea ua toe sau, lea ua taumafai e tau faasao mai le latou pepelo. A ua alu ananafi ua vevesi solo ia newspaper ma tusitusiga foi nei faapea ua, o lea ua tuu e le foi nei World Rugby le avanoa mulimuli lava ia Samoa e toe faufau ai se latou tofa i le faaiuga lea ua fai. Ia. A o le sauga o le mea lea fai mai o le a ban. E leai se mea faapena. E leai se mea. E leai se mea faapena. Leai ma se mea faapena. Ma o le fesili kukasi, e pule mai, e pule mai se World Rugby i le running o, a? Ioe. E pule mai se World Rugby i le running o mea faapea. Aemaise o lakapi i totonu o a foi, o atunuu ma tulaga faapea. E le pule latou. A o le uiga lea lea ta te fai atu ai tusa e matua maofa e maeu le ma ofo le loto pei pei la faa-aming mai tatou e le World Rugby. Ae a faasala foi tatou, o le a le mea o i ai? O aso ia Asiata, sa tatou oge i mea nei o avanoa. Ia. Tatou, tatou mativa i mea nei o tupe. A tatou mananao i se mea, tatou te fai mea faalogo. A tatou mananao i se mea, tatou tilotilo po o fea se avanoa e mafai ai ona tatou ofi atu i totonu e fai le mea lea. O nei, soli, se fai atu o le avanoa lea e fau, a musu le World Cup, fai atu o le tele o le avanoa o le Toa Samoa, le foi lenei, le lakapi liki. Tele o le avanoa o le lakapi Amerika. O lea ua i ai sootaga o mea ia. Tatou tilotilo nei, tatou tilotilo nei lea ua i ai le 250 miliona a le liki e mafai ona, e mafai ona develop ai ia Samoa. O lea foi ou te matau atu o lea ua i ai talanoaga a Amerika ma Samoa i le lakapi Samoa, i le lakapi Amerika. Yes. E tetele atu tupe e maua e le liki ma le lakapi Amerika i lo le tatou lakapi lele lea e tau, lea e tau finau ai nei. Leai taua, e le fetoetoenai le tai 200 le vaiaso, tai 400 le vaiaso. Aua le Manu Samoa. Ia. A lea ou te fai atu, mata o maasiasi, le World Cup lea na tea nei, World Cup lea sa fai i Falagi. E i ai ka lau le taua igoa o tamalii, ae e i ai tamalii e toatolu na o i lalo i le au, ave tupe e tau fesoasoani, e fesilisili atu i tama taaalo i tupe la e maua i le vaiaso. Tai 200, tai 300, tai 130 isi. Vaavaai tatou i ai. O le a, tulou lava le gagana, o le a, o ai la le tagata o le a fia alu e, tulou, e sulu lona malosi ma gau ai po o ivi i i ituaiga manu Samoa e leai se lumanai e maua ai e se... Leai, taatia ese le fai mai o le ave fua mo Samoa. Tulou lava le vaega lea, leaga e le sau le ave fua e tausi lou aiga, pe a paralyse mai oe ma lavea mai oe ma pe mai lou tino, te i ai laia ua sola lou toalua alu fai le isi, ae le iloa ai po o ai e tausia oe. O le uiga la lea ou te fai atu ai, e fai foi ma le poto mea uma. Ia. La saga o lava i ngā mea e mulimulitai lava i ngā ituaiga faiga. O le, o le pride lava, ma ou te fai atu pea lava pea, o le pride lava o le tama lea o Gamulouulu Sami, o lona pride lava lea e afua ai ma nei mea uma. Pau foi loa le tagata e fealuai manao e toe fai e ia lona taui. Ia. Leaga a e fesili i ai pe o le a le mea e ala ai ona le fia alu ese, fai mai, leaga o le tele o lona afu ma a ma a ma a, ma a, so what? Afu lea. Fai mai ua tele ana, ma ua leva lana involvement. O le a la le mea e fai ai i lena mea? E na o oe se tagata e, e, e aoga i ai ni, ni lakapi ma, ae o fosi oe e ave ni au tupe e, e develop ai, faafetai ua tau lou ai. Faafetai ua tau lou ai mai Faasaleleaga, aemaise foi o, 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 o le atinaeina o, o le kalegi i le lakapi a Samoa. Ae o le lalolagi ma le olaga lenei tatou te i ai, e le fai mo oe ni mea uma. E le faia mo oe uma, pasi le polo i le isi tagata. Ia la e musu la e ke alu ese o se nofoa o le tou aiga. Na e nofo lea e tau faaaoga le poto leaga lea e avatu e Tuilaepa o ala o le Tulafono, o Constitution, o a uma na mau gasu. Faigofie ia o le mea. Mei ese oe, ala atu le isi tagata. A ua e vaai la i le tele, lea ua e oso e alu volunteer lou tofiga, o a ngā tofiga na e alu ai nei le na ma lau nusipepa o le Observer, aua ia te au a ia, e tasi lava le tagata la e feed ina le Observer. Na o, o ia. E tau te le, po o le a ma le a le tau mai, e na o ia le feed ina mai, aua o ai la le isi la e koneki ai le World Rugby. E koneki mai ia ai. Ia Sami Leoka, e le talanoa se World Rugby i ni tagata e le o, e le o, e le o filifilia mai o. Se simple lava tatou. E tasi lava le point of contact a le World Rugby lea e i ai, na o le alii lea. O ia foi la lea e tago release ma, ma vave break nai mea ia, ma oso vale mai ai le observer, kusikusi mai ai mea ia. E tele le tupe e tatau foi ona tatou tilotilo i le po o le a le mea ua ala ai ona faigata ona o ese. E 500,000 pauni i le tausaga le tupe a le World Cup e aumai i le lakapi iuni, i lakapi lea Samoa. A faaliliu la, tusa ma le toeitiiti lava 2 miliona le tupe Samoa e maua ai. A o tupe ia, e faaaoga e le aualii ia i mea e feoai ai, o mea o flights, o camp, o mea faapena, high performance. E le alu i ni tama taaalo pe alu i ni mea aoga. It's all corporate, e business e o i le aualii ia. E o i le aualii ia. Mea lea e ala ai ona faigata ona o ese. Ae o fea le, faafefea le tupe foi lea Samoa? Aua tausaga uma foi e ave e Samoa pe miliona tala ave foi e Samoa i totonu o le iuni lakapi lea. O le mea lea ua ala ai ona taofi, na o le alu alu o tupe, leai ma se lipoti. Ou tago e sue atu nei, leai ma ni lipoti. A alu atu foi le tupe lea e alu atu i le World Cup lea e aumai i, e le itemize ina foi lea i lalo o Samoa, e alu atu lava alu i totonu o le lipoti faitele a le World Cup. Lona uiga, e lafi lava le tupe lea mai le World Cup i taimi uma taimi uma, lea e saoloto ai le aualii ia. Sumalie le feofeoai. Ua sumalie le feofeoai ma tafafao ai, ona sau lava laia tausami e latou le aano, a, inu ma le sua, ia ae salisali e nai tamaiti pe a faatusa le niu. Mea foi ia lea ua piipii i le ipupupu, o atu loa lea o nai tamaiti ma nai tama taaalo salisali mai ai ni nai mea i ina e tofu ai latou. A o le tuiga o le ola ma le malosi atoa, lea e tauave e le au taaalo. A fua i aso la, sa sili ai lava ona matitiva tama taaalo, totogi i taga alesa, totogi o a ni mea, ae sa iloa lelei ona o la e matitiva le iuni. A o le taimi lenei, e leai se matitiva o se iuni. Ah, tele tupe. Leai se matitiva, o lea ua iloa, vaai vaai tatou fai mai, lea e omai latou ma toe tau mai fai mai e le o gau, o le a, a o le a la le mea lea na oi tama taaalo, aumai i luga i isi tama taaalo. Lea foi na aumai e si tamaiti foi lele o Niko, Ai foi le igoa o si tamaiti lena lea e taalo mai foi i lea foi i o i Falani. Ezra Niko. Ia. Vaai, tasi lena tamaitiiti tama fanau a Samoa, na lifo ma ana tupe totogi ai tamaiti. Fai ai alauni a nai tama taaalo. Lifo ave e isi aualii i le taitoafitu, fai faatau. A la e faamatala uma e tamaiti, e le pepelo tamaiti. Ia aua foi la e le kava i le tupe lea e aumai e le World Cup e le kavaga i mea na. E leai ma se mea e kavaga. Ma le isi mea, e le totogia i tupe i o, e totogi i le tāla. E totogi tāla. Western Samoa tāla. Vaai. Lea la e o tama fia aai o. Ia a le ka, e kala e fiki i le latou bank i Samoa le 200. O le a lena, o le a lena 200 e maua, oh, ka fiola. O le uiga o le faamatalaga lea ia taua, ia te au, aua o lea ua ou vaavaai atu, lea ua amata le iuni fou o le Samoa Rugby Union. Se i toe aveifo i luga le jersey lea na ou vaavaai atu nei Barry faamolemole. Tasi lea vaega ua leva ona tatau ona aveese ma le jersey a Samoa. O le teuila. Aveese le ata o lea teuila. Aveese le ata o lea teuila. Sa manaia lava le mea muamua, pe o le a le mea na sui ai fua. Se leaga foi e fia kopi fua ia le o le peleki o le lakou fern. E kopi ia Egelagi i le lakou laulaau o le, o le losa. E kopi ia Wales i lakou la... Kusa o, o, o mea uma ia na ou iloaga na i ai le faatu, o kui pae o suiga lea. Na omai ai loa laia lea fai lenei vaai ia Samoa, ae omai avatu ai lenei laau o le teuila. O ia, ua o ia na faa, na aumaia le teuila lea. Ae a tatou o i filifili i laau o Samoa ma laau pito i aoga, ae pau lava le mea e fai i le teuila o le suia o le ula. Ia ma si ona fa ua povi foi lele fa, a, a vaai. Ai le ata o le, o le, o le tatou logo manaia lava foi le tauave e le tatou, a. Silasila mai. A vaai tatou le atou, vaai le jesi lea. Ia, ua tuu mai luga le, ia lena. Vaai. Faafetai i le tatou Toa Samoa. Mea foi lea alaiga e vaai ai e alualu i luma faiva o le Toa Samoa. Tulou e le ou te le fai atu, aga le ave mea o pine e uiga e i ai le saolotoga, kalika ma le fua a Samoa. Ma le fua a Samoa. Vaai. Aua tatou te kopi fua i laulaau a isi atunuu. Ae si aveese foi la le teuila e tuu i ai le fua pe a ua manao e sui le logo. Ave faaaoga tatau a, faaaoga tatou la i ai le tatou a, a toe vaai nei i ata tuai o le tatou manu Samoa a, manaia o le tatou kalika na e. Ia le mea lea ua i ai, ke a lea ua ave ifo ia ituaiga teuila faapenei po o le a le. A o ka e vaai ka talanoa i le lakapi a siaka, o lea ua afa itula talu ona amata le fono o le o le iuni fou lea a tatou. Yes. O lo o fai i le Sheraton i Apia. Taua tele, ma ua tatau o le faafetaiga, lea ou te vaavaai atu, aua o lea foi na e aumaia i luga, fia 21 Ia, kalapu, kalapu. Kalapu la e lagolagoina. 26, mai le 26. Oh, 16. Ah. O le faafetai, vaavaai tatou i ai. So 26 kalapu, 16 la e lagolagoina. Lona uiga la e i ai isi kalapu la e, la e, a, la e faapeapea faapenei, ia o, o nisi, o nisi kalapu o lou talitonuga e na ona o i ai e tiga ona iloa e sese, a la e o i ai ona o mafutaga, mafutaga faaleuo a taitai o kalapu. Upu moni lava na ia te au, o la e malamalama lelei isi iugi, e sese le mea la e oo i ai. Ae ona o faiga uo pei o uo a Kavika mai o gaka. 16 Iuni mai le 26 kalapu. Oh, ia, okay. Saoga lea. 16 Iuni mai le 26 kalapu. Ia. O le uiga la lena ta te fai atu a le ia taua. Tau ua leva ona tatau ona sui nei mea. E sili ai Kukuila la e fai le latou mosooi. Malaga a tatou tilotilo i le taua o le teuila ma le mosooi, e mamao lava le taua o le mosooi. E sao lena tala lea e tuu. Sao lelei lava. Aua o le mosooi e fai, na tatou ola mai lava o le mosooi, mosooi. O le lolo. E tele mea e fai ai. E tele mea e fai i le Ae a sui ai foi le ula, e matua sili magogi atu i lo le ula teuila. E tele le aoga o le, e tele le aoga o le mosooi. O le moemoe o le mosooi e faaaoga i mo o mai. Ua tulou, e tele lava. Mosooi o le tino o le mosooi e ta ai vaa. Tele vaega e mafai ona faaaogaina. Vaai. Ia. Ia ae ia te au, faafetai i le Afioga i le Palemia, it's about time. Se i tatou vaavaai. Ma e tatou te le popole. Lea na e saunoa nei i le isi avanoa e o i Amerika, moni ma faamaoni. Ia. Ia taua. Pe ke sign up pe ke alu atu e ke le taalo i le Super Bowl ae maua sina ou avanoa i tamai kalapu foi ia lea e faasolo a Amerika. E faitau miliona a mea o kalapu na. A sei atu la lou atalii ae alu atu amata i mea o college ma latou taaloga la e fai ai le Super Bowl. Oh, e ke lava ai i ina. Ae a lelei le tagata e run ina i Samoa, sau sao alu sao lava i le alu sao lava i le au e tuu i ai. Ma ou te iloaina e mafai e e tatou uso. Mafai tele. Mafai e tatou uso ona fai. Silasila, silasila Leiataua, a tatou o i le tagata lea e faaaoga mai e Amerika lea e liaise ina, le liaison officer po o se tagata sooupu, advocate o le a lava, ia po o le ambassador foi o le taaloga NFL a Amerika agai i le Pasefika e lavea ai ma Ausetalia ma Niu Sila, o le susuga ia Seiuli Jesse Sapolu. Ia. 5 Super Bowl a le tamaloa le 49ers. E tau loa le igoa o Jesse Sapolu e iloa uma e. O le uiga la o le faamatalaga, matua faatuatuaina lelei e le NFL ma le, ma le taamilosaga a le Super Bowl, leaga ua successful le polokalame lea e faatautai e lenei tamalii. E le gata i le Polynesian Hall of Fame, ia o lea foi na sau fesoasoani ia Michael Jones ma i latou nei, e Ronnie Clark, i le amataina o le Pasefika Hall of Fame i nei. O la la e faaauau, le gata i lea, lea tou te silasila mai ai, o results la e ala ai ona faafetai ia Amerika. O le tou vaai i le tamaiti foi o Siila, o Mailata. Ia. Ah, yeah. Mailata, Jordan Mailata ma le toatele e le tama fanau e oo i tamaiti e avatu Tutuila. Tama uma na omai le pathway lea. Lea, o lea la e successful. Kuaiga tagata la nei, e moomia e le tatou faigamalo i Samoa lea taua. Moomia le galulue faatasi ma le Malo e tauala mai i le Matagaluega o Taaloga. Ia, po o le a lava le tulaga e create ai avanoa ma taiala ma auala nei e o ai tatou tamafanau i Amerika. A tatou tulai mai i le ituaiga tulaga lea ua e saunoa i ai Asiata, e taufao la e le World Rugby, e le foi le rugby, le World Rugby ia tatou tama taaalo ma Samoa e toe foi atu. E le o se taimi lenei e faaali ai ni latou uiga ia e tau faaali mai pe a faapea pe a faapea e sao le mea lea na aumai e le Observer. Ona o le Observer e pepelo, o lea la ua tatou faapea loa la, ou te iloaina le finagalo o le World Cup, o la e manao moi lava ia tatou. E le o, e le o, e le o, e le o, ou te le o loina, ou te iloa e le o manao le World Cup e aveese Samoa. Aua a tatou tilotilo nei, o le a le latou mea e maua ai? A tufa nei le 150 miliona foi lele a Ausetalia, maua ai e Samoa le 10 miliona. Toeitiiti lava 20 miliona tala Samoa i totonu o le 5 tausaga. O fea la, o fea la e oso mai ai le latou 2 miliona lea e faatusatusa i le 20 miliona a Ausetalia ma le miliona, ma le 5 miliona a Samoa i le tausaga? 25 miliona faatusatusa la le 2 miliona le foi le 22 miliona. O fea, o fea, o fea sili? O fea sili na tatou O fea sili? O fea sili na fia i ai? O le mea foi la lea i iugi ia e tau faalotolotolua. Tou te faalotolotolua tou vaai, e leai se tou mea e maua i le 2 miliona lea mai le World Cup, leaga e leai e le o i ai se tupe faapea e avatu mo le au taaalo. Ese mai la i le 22 miliona lea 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 la a maua e le iugi fou mai ia Ausetalia ma le ma le ma Samoa, e maua ai la le mea ma tama taaalo. E le gata na o iugi, a. Tatou o i le mea e i ai le tupe ma mea e i ai ia le manuia aua ia tama taaalo ma aiga ma Samoa. Ma e taualuga ai le faasoa i le lakapi lava ia, ia te au, o le maumau fua o le taimi ia i le iugi, le iugi lakapi, a le World Rugby lava ia, a. Pau lava le mea o le latou vaavaai mai po o fea le iugi o le matafaioi lena ia faale-Malo. O ai lava e avatu o lena. A, ae leai se mea latou tau fusia mai ai, aua o polokiki ia lea e alu le, ou te iloa tulou lava, o lipoti ia lea e alu le alii lea ave i o le World Rugby, o lou lena talitonuga lea ia te au. Afai o ia le isi member lea ua i ai i totonu, a, o ia la e ana lipoti ia e alu ave i o. Sole, o le mea lea ou te faanoanoa ai lea ia te au, ua oo i o le World Rugby le mea o le tau faaleaga. Ae, o le isi foi, o le isi foi mea alii ia Asiata, You know, o se lapataiga lava mo latou nei e o i mea tetele faapenei, aemaise foi newspaper nei o le Observer. E le o toe valea Samoa. Ioe, tou te fiu e faaleaga, ua leva ona i ai suesuega a le World Rugby, ua leva ona i ai suesuega a Palemia, ua leva ona i ai suesuega a foi nei a newspaper tetele, e latou te toe sueina ai lava le pepelo o tou mea na e fai. Ha. So aua, aua tou te taumafai e foi nei e faavalea tagata nei i fafo, e le valea tagata nei i fafo, ma e le valea foi atunuu nei i fafo. E a tonu lava. A foi o le uiga lena e fai atu lau tala. Ai a fai fono taga, imagine lelei a taua o lea e laa e le aualii ia lea e fai tofiga lea, lea e talanoa le World Rugby. E le o malamalama nai palalagi i issue ia e fai e tatou a. Ae lona uiga o le mea lea lea ua oo ai o o lalau ai, o lalau. E faapea mai palalagi. Seli, e matua tou fai tatala tele Seli. Kako kako toaga e kali le kali le le sa, mea sao pe a aumai nusipepa palagi, le Herald, o a isi mea, le RNS, o a mo mea uma, kako toaga e kako. Mai fai na, na malosi lava le, le PNM e faaleaga Samoa. La e mea o tupu nei, ua kali kali lava la ua tau leai se upu. Ah. Ua foi lana e fiu lava e kali lea tatou te omai lava, tatou te omai lava faasao, tatou te omai faasao, fai tatou opinion, tatou liliu le isi itu. Ia lea ua malamalama Samoa, malamalama palagi i fafo e, e le, e le na o outou e tou te aumai ni tala faapena ma faatalitonu ai ia palalagi o la foi e fai latou research ma latou suesuega.